RVA a ngai nu le pa, u le naute, innkuan thu cih thulupi nuai pan naupang kum 1 kum 2 gualte koici bangin makaih ding cih naupangte makaih zia ding thu hong hawmsawn ning. Nu le pate a tamzaw in a tuakkhak uh haksatna khat in naupangno kum 1 kum 2 gualte in thu a mang lohna, a genhakna ahi hi. Hih bang hun in nu le pate in hehna, totna, satna, taina cih bang hih thei kha hi. Ahi zongin naupang hih bang gualte in thu a mang lohna pen amau khantohna tawh kizui a piang hi a, a ngeina ahi hi. Amaute in nu le pa thu a mang loh hangin nu le pate a langpang hi tuan lo hi. Amau i khantohna tawh kizui a piang ahihna nu le pate in i theihsiam ding kisam hi. Naupangte in bang hangin thu mang lo ahi uh hiam cih en ni. A masa penin khuak khantohna kicing nai lo ahih man hi. Kum 1 kum 2 gual naupangte i khuak in ngaihsut theihna khangto nai lo hi. Amaute in amau ut bangin om nuam, hih nuamin thukhun cihte a tel nading uh haksa hi. Nihna ah lungsim paizia a kikep zawh nai loh man hi. Hih bang gual naupangte in amau lungsim sunga piang thute kepzawhna nei nai lo uh hi. Tua ahih manin amaute in hehna, kahna, otna cihte hih thei uh hi. Thumna ah amaute i lunglutna hun tom lua ahih man ahi hi. Hih bang gual naupangte in na khat peuhpeuh tungah a lunglut hun tom mahmah hi. Amaute in na khat pen tawmvei sung bek lunglut zo uh a, a lungsim uh kikhel baih thei hi. Lina ah amaute in sinnopna lungsim tampi a neih man ahi hi. Hih bang gual naupangte in kim le paam enin sinnopna lungsim tam mahmah hi. Tua ahih manin nu le pate in hih kei in, khoih kei in, len kei in cileh amaute in hih nuam semsem thei uh hi. A tawpna ah amaute in kampau kicing nai lo uh ahih man hi. Hih bang gual naupang a tamzaw in hoihtakin pau thei nai lo uh ahih manin amaute lungsim sunga omte a lahkhiat ding haksa hi. Tua ahih manin amau deihnate a ngah nadingun kapin, awngin cih bangin lakkhia thei hi. Hih bang gual naupangte in leitung a mukhia pan ahih manun amaute khuak le lungsim lam khantohnate kicing nai lo hi. Amaute in thukhunte tel nai lo, thei nai lo uh ahih manin sem in, sem kei in cihte tel nai lo uh hi. Hih pen ngeina khat hi a, kum tawh kizui-in telsiamnate kinei hi. Naupangte koici bangin panpih ding. Thuak zo in, naupangte in a khangto laitak hun ahih manin theisiam in. Naupang pen hilh zelzel ding kisam kha thei ding hi. A tel baih lamlahnate pia in. Hih kimawlna pai kei in cih sangin, hih kimawlna hih lai-ah koih in ci-in gen in. A hoih lam tawh thapiakna nei in. Naupang in hoihtakin thu a mang ciangin phatin pahtawi in. Thukhunte a tel baih nadingin gen in. Hih bangin hih leng bangci ding cihte hoihtakin hilh in. Mei khoih kei in cihna sangin, mei khoih lehang sa hi, meima ngah ding hi cih bangin gen in. Naupangte in thu a mang lohna pen ngeina hi a, nu le pate in lungduai takin a hoih lam tawh lamlahna, thuhilhnate i neih theih ding thupi hi. Lungdam.